Ke le dumedisa leineng le matla la yena mabaledi le mopholosi wa rena e le go Jesu Kriste. Yona a re baballetseng a re fa bophelo mme a re fenyetsa lona lefu. A re mo rebogeng ga sentse a re tsositse a re phedisitse re sa phela ka mosa le mogau wa gae. A re rapeleng. Modimo ntate, Modimo morwa, Modimo moyo halalelang. Papa mabaledi Modimo ke a o bitsa, ke a o mema Jehova le phirimana letsatsi. Gore bane le rona Jehova ntate mabaledi Modimo a dikgaogelo tsotlhe. O re tsamaise, o re tataise mo bophelong bona Jehova bo re bo tsamayang. Gonne tsela re tsamayang Jehova ntate ke tsela e na le mebutla e tlhabang. Mme ba wena Jehova ntate o re tsamaisang o re fa mosa le mogau wa gago. Papa o Modimo motle Jehova tsena gare go dipetlele Jehova. Ke bea bana ba gago ba kulang papa mabaledi Modimo motle ba fodise ko wena. Wena Modimo a fodisang ka lentswe taua le go la Juda. Phagamisa Jehova, phagamisa mangolo ya gago. Phagamisa tsena gare go dipetlele tsena gare go metse bakuli ba gago ba leng teng Jehova. O ba emise papa mabaledi Modimo motle. Gonne lefatshe la kula Jehova le rona re kula re tsamaya ka maoto Jehova. Re phagamise papa taua le go la Juda. Wena Modimo a phelang wena o leng alpha le omega mathomo le bofelo taua le go la Juda. Go biditse tate mo re sa fitlhang teng ba wena re okeletsang o Modimo a leng teng o Modimo a re utlwang. Amen. A re reng lengwalo la rena mo pukung ya Eksoda chapter 4 tema ke ntlha go fitlha go ya bo 4. Yaba Moshe o re go Morena ba tla nkutlwa jwang le gona ba tla itse jwang gore ke o romilwe ko wena gonne ba ka se nkutlwe. Yaba Morena o re go Moshe o tshwereng ka letsogong la gago. Moshe araba a re ke lepara. Morena a re le lahlele fatshe. Yaba Moshe o le lahlela fatshe la fetoga noga. Ya re Modimo Moshe a ba a tshaba. Modimo a re isa letsogo o e tshware ka mosela. Yaba noga e boa e fetoga lepara. Ke lentswe la Morena a le hlogonofatse. Mabaledi yo a rategang, mokreste yo a rategang, nkadime tsebe tsa moya a Morena re fe tsebe tsa moya. Mme o ntshe bonna go bue wena Jehova. Modimo matla temanathero ya rena e bolela ka gore re tshwereng ka matsogong a rona. Ke rata go bua le rona ba phelang gore ana ke tse di re tshwerego mo matsogong a rona. Modimo o re file matsogo. Ka matsogo re kgone go phela. Ka diatla tsa rona re kgone go ja bogobe. Ka diatla tsa rona re kgone go sebetsa ka tsona. Ka diatla tsa rona re kgone go aga. Ba bang ba aga mme ba bang ba thuba. Mme wena ka tjeno nna le wena re tshwereng ka matsogong a rona. Hai ba diteng tse mpe tse di re tshwereng. O Jehova o bolela le nna le wena o re di lahlele fatshe. Ba bang ba rona matsogo a rona tshwere dipolao. Ba bang matsogo a rona ga a gise. Ba bang matsogo a rona ga matetse madi. Gonne re tshwere dithipa ra bolaya. Re tshwere dithunya ra bolaya. Mme Modimo re latha a re latlheng ditsogo tse re di tshwereng. A re tshwareng dithobane tse re di tshwareng tse re bolayang bana ba Modimo. Modimo re letsogo leo a e be letsogo le borutho le le futhumatsang. A e be letsogo le le borutho le le agang. Ba bang matsogo a rona a pšhatlhile diphuthego. Ba bang matsogo a rona a ba matsogo a lwang.
a na o lwa ntwa ya bokreste, a na o tshwere thobane e lwang, a na o tshwere thobane e yagang. Mme lentswe la Modimo re latlhela fatshe. Ba bang re tshwere re rwele bobe, ba bang re tshwere re bolaya bana ba motho ka dipolelo tsa rona. Ba bang ba rona matsogo a rona ga loka, a ro tlhapa matsogo. Latlha mokreste, latlha. Modimo bua le nna le wena ka tjeno, latlha bobe, latlha polawo, latlha re latlheng dithunya. Bontate ra bolaya bana, ra bolaya basadi. A na o tshwereng ha ngwana a belega, ha tla lefatsheng o tla phutetse matsogo. Me ha wa bula matsogo a rona a tshwere future, a tshwere bophelo. Me ka se Modimo re file, me rona ra fetoga. Modimo o bua le nna le wena. O tshwere eng ngwanetso? O tshwere eng? Latlha bobe, latlha dipuo tse mpe, latlha bogodu, gonne matsogo a rona ba bang a utswa, re utswa ka matsogo. A bang matsogo a rona re senyetsa batho, a bang matsogo a rona. Mme Modimo re latlha. O tshwere eng? O tshwereng ka letsogong? Ha o batla Modimo o sebetse, a re latlheng bo rona, mme re apare bokreste. Ore monno mong ga bolela wa dipina, ke bua ka Brookbenten, moengwe ya direkoto tsa gagwe, ore take a look in your hands and see what do they stand. Is it stand for war or is it stand for peace? A re lebelle matsogo a rona gore ke a gana, a re lebelle matsogo a rona gore ke a tlisang khutso na. Ore take a look in your hand, take a look today. Ha e ba impa matsogo a khuparetse bosawana, latlha di latlhele mo fatshe. Ha o batla o ba molatedi wa salang Modimo morago, ya salang Jesu mokreste morago, Modimo re latlha bo rweleng. A re latlheng bo rona, ba bang re tshwere bo rona, ba bang ga re ya ditempeleng la re nela monelo. Matsogo a rona re batla gore mang a bone gore ga ile nna ke dira jwang, empa Modimo o re hlogonofatsa ga matsogo a rona a sebetsa ka mokgwanya kang. O tshwere eng? Ha e ba o tshwere tempe, latlha. Take look in your hands. Ba bang ba rona baruti la re emisa matsogo a rona, re hlogonofatsa diphuthego ga di sa kry-a ditlhogonofatso, gonne matsogo a rona a re rwele bobe. Ba bang ba rona gore monna Kreste ke matsogo a šogofaditsweng, o mongwe o re ga bolela gore ke wele matsogong a motho, a nkampa ka wele go matsogong a Kreste, gonne a bofutho, a borutho, a motho a rwele a tshwere. Latlhela mo fatshe, latlha. Ore motlhanka Modimo Dafita ha ba tlo wa agela morena tempele, morena o re tempele e tla ga ko mongwe wa bana ba gago, gonne wena matsogo a gago ke a kgamathetseng madi, a bolaileng ditšhaba-tšhaba, a kgamathetseng madi, a bolaileng le tau, a kgamathetseng madi. Mme ka tšeno o tshwere eng? A o tshwere peace mo matsogong a gago, goba o tshwere bobe? Ore Brookbenten, take look in your hand and see what do they stand. Is this stand for war or is this stand for peace? A matsogo a rona a ba gang khutso, a matsogo a rona Modimo ba Yaba Moshe gore e be yena, ka matsogo a gae a o etsa motlholo e be yena. Ba bang ba rona baruti, ba bang ba rona matsogo a rona ga sa fodisa le ga re rapella batho, gonne a tshwere bobe, gonne a kgamathetse, gonne a dira tse di sa yageng. Empa ka tjeno latlha gore o tlo amogele moya o mokgethwa, latlha ore monna Modimo a bolela.
ngwane tshwarategang latha a re latlheng mme re rwale Kreste o re mo gongwe monna ga opela a re ke tshwere thobane ke lwa ntwa ya moya letsogo la le tshware thobane ya o lwa ntwa ya moya mo gongwe go mongwe re matsogong a gago Jesu ke bja bophelo baka a nna matsogo a rona a rwele bophelo na a Morena re tlhogonofatse a re sireletsa re fe bophelo bo bo sa fele gonne bophelo ko wena fela empa rona batho ga re tsebe amen o re molutera opela ke fetsa Sefela sa 3:4-5 mo matsogong a gago Jesu fubeng sa gago ke mo ke kgathologang a mo matsogong a rona le rena re tshwane le Jesu a tlhogonofatse latha amen.